Dyma sut aeth Bwrdd Iechyd Prifysgol Aneurin Bevan ati I wella profiad staff o ymchwiliadau gweithwyr a'r effaith y mae wedi chael ar ei weithlu. Gweithiodd Bwrdd Iechyd Prifysgol Aneurin Bevan mewn Partneriaeth Gymdeithasol I ddatblygu dull newydd o wella profiad y staff o ymchwiliadau gweithwyr a rhoi hyfforddiant ar waith I gefnogi'r rhaglen waith hon. Mae'r dull yn cynnwys canolbwyntio ar gam asesu cychwynnol ymchwiliad mwyn penderfynu a oes angen ymchwiliad ac I ystyried opsiynau amgen. Mae'r dull hwn yn canolbwyntio ar yr unigolyn mwyn helpu I ddatblygu diwylliant sy'n ystyried cyfleoedd ar gyfer dysgu a chefnogi llesiant gweithwyr. Arweiniodd y rhaglen waith at ostyngiad y nifer yr ymchwiliadau, a lleihad yn yr amser a gymerodd I gwblhau ymchwiliadau. Arweiniodd hyn at lai o absenoldebau staff a nodwyd arbedion ariannol. Roedd ymgysylltu ar undebau llafur wrth ddatblygu'r dull newydd a gweithredu'r hyfforddiant yn bwysig iawn, a helpodd I enyn hyder unigolion yn y dull newydd a'r gwahaniaeth yr oedd yn ceisio i'w wneud, sef arwain prosesau gyda thosturi, creu diwylliant dysgu a chynnal ymchwiliadau fel dewis olaf. Mae'r hyfforddiant yn annog presenoldeb gan nifer o wahanol randdeiliaid, gan gynnwys adnoddau dynol, rheolwyr, staff llesiant a chynrychiolwyr undebau llafur I helpu I alluogi cymhwyso dysgu yn effeithiol. Ers hynny, mae Bwrdd Iechyd Prifysgol Aneurin Bevan wedi partneri ag addysg a gwella Iechyd Cymru I gyflwyno'r hyfforddiant wyneb yn wyneb ar draws gig Cymru ac archwilio'r cyfleoedd i'w rannu'n ehangach ar draws y sector cyhoeddus yng Nghymru. Am fanylion pellach, ewch I wefan addysg a gwella Iechyd Cymru.